molweni guys, nithetha noMandisi awumasoul amahle madoda. Nithetha noRasiphanjili uMandisi ndibanjwe ngootata bepatrol ngokuba hamba nam. Guys, la video yepatrol yijoku guys, sipusha content manicela ningafili istrings zenu caba sizabathasti. Abantu abaninzi marasta bayangithuka phana utwa lenkokoma esesidlwengu idimdlopha umntana imbhanze sozube yonto uyawufaka lo ndawo kuyo. Ndiyathuka amarasta intervene man. Bachazeleni kaloku omada uba yijoku lena basike basilandele xa bona siyofika ku100k okanye siye ku1000 okanye siye ku1,000,000 marasta. Siyacela man, siyacela marasta please. Ngoku uthetha izinto uyawufunga yonto uthi umdlopha umntana abantu umbhanze yina nosakhelela mntana because abantu bethatha ifowuni sagqiba ayeke into yempundu zakhe because eza mpundu ayangizakhe namhlanje eza mpundu wazinikwa ngbawo eza mpundu wazinikwa. Ngoku ndiyathuka amarasta kaningeneleleni please. Thank you, e-souls.